Peb los noj su ntawm thaj chaw no. Peb tuaj saib kuv tus niam tais hluas ces nws ntim qaib, peb tug qaib rau peb, peb leeg nkaus na. Peb mus noj ntses pub pem lub zos los na. Niam laus nkawd thiab ces nws ntim rau peb, ib tug rau nkawd ho ib tug rau kuv tus dab laug thiab ib tug rau kuv na. Los peb noj ke os cov phooj ywg thiab cov niam cov txiv saib sawv daws, los peb sawv daws noj na. Tus niam hluas ntim peb tug qaib ces ntau tshaj plaws li os, noj tsis tag li os, los peb noj ua ke na. Ntxim qab tiag tiag li na, ncej puab qaib na. Ntxim qab tiag tiag. Twb thaij na. Tam sim no ces peb kuj los txog ntawm Phu Pham Mab no na. Peb mus saib tus niam tais hluas no ces peb ho los no ces peb los ncig ib teg ntawm Phu Pham Mab no tso. Kuv ho coj peb sawv daws ho mus saib seb lub roob Phu Pham Mab no ho zoo li cas na. Los peb sawv daws mus saib ua ke na cov phooj ywg cov saib sawv daws. Lawv chaw ua si no kuj zoo nkauj kawg nkaus thiab. Ces pais saum no pais na. Pais peb mus saib ua si na ib tsoom saib sawv daws na. Lub sij hawm no kuj yog caij ntuj nag tab sis mas tshav kuj kub kub kawg. Lub ntuj los twb pib dub dub thiab tej zaum yuav los nag na. Qhov chaw no yog qhov chaw nqis mus ncig ua si pais puag hauv lawm. Chaw kuj zoo nkauj kawg na, chaw ncig ua si. Ntuj dub dub ntuj yuav los nag thiab lawm. Cov roob pob zeb no mas zoo nkauj kawg nkaus na. Lawv kuj ua ib txoj kev nqis no pais ncig ua si puag hauv thiab. Lawv kuj ua ib co xov hlau, caij xov hlau pais puag tid thiab na. Tav su no ces tsis muaj neeg tuaj ua si coob na. Yeej yog sawv ntxov thiab thaum yuav tsaus ntuj mas lawv thiaj tuaj coob xwb na. Peb mus pub pem toj siab los ces peb los ncig ib teg no na. Tej roob tej hav no mas zoo nkauj tshaj plaws li na. Ntawm qhov chaw no ces nyob rau ntawm Phu Pham Mab los nram hav nram no na. Cov phooj cov ywg los ho caum saib wb thiab. Muaj tej qhov chaw zoo nkauj los thiaj nqua tsom rau nej sawv daws tau saib na. Pais qhov no, pais rau pub nrad ces mus rau tom peb zos na. Peb rov qab los tsev ces tej qhov chaw zoo nkauj ces peb tsom rau nej sawv daws tau saib na. Tej roob tej hav no nyob rau kho siab zim xwb. Hnub no peb los ces ntuj kuj los los nag xuab xuav thiab, kuj pos pos huab thiab na. Es nej cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg los ho caum caum saib peb thiab na. Na, peb los txog ntua tsev na. Peb cov me nyuam nyob nrog niam lawv kuj nco peb tshaj plaws li thiab na. Peb los txog ntua lawm, pais tob peb hnub no mas sab tshaj plaws li. Kuv nco me os me. Kuv tus me tub puas nco me os? Ne, nco me tiag tiag li os. Los txog ntua na, sab tiag tiag. Peb muab coj los tso tsev no ces peb yuav sib faib ib leeg ib qho nqa pem noj na. Cov no ces yog quav iab ntses pas mooj nkaus nkaus na. No ces yog cov ntses nyoos. Muaj ib qho rau txiv hluas nkawd ces tshuav npaum no na, cov no yog pam mooj nkaus nkaus na. Ntses pam mooj ntxim qab kawg na, laib ob plaub rau yim, yim taub nkaus na. Thiab cov hnab ntses quav thiab peb mam muab sib faib. Peb los txog ntua tsev lawm. Txog ntua tsev ces muab cov qaij ntses qhuav no muab hliv, peb ob peb leeg thiab ces muab thau hliv tso ib leeg ib qho tau coj mus noj na tsoom saib sawv daws. Los deb deb los ces muab mam thau, los deb los ces los los thawv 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 ntses pob tas li thiab. Qhov hnyav hnyav yog qhov no mas. Ib rooj mus rau Yaj Tshav os. Tau ob phiab loj tshaj plaws li na, cov nqaij ntses qhuav xwb. Tub, tsis kov. Tus me tub mas nqhis nqaij ntses rau nws daws nws. Koj mob mob qa koj quaj nrho. Tau ob phiab nkaus lawm. Tub, kuv tus me tub mas khib dub kawg kiag na. Tau ntau kawg, quav iab los ntau tas tas zog thiab. Quav iab ces tau ob plaub rau xya yim taub nkaus lawm. Yog tias muaj ceem tiag tiag. Ntau kawg na ib tsoom saib sawv daws. Peb ua ntses xuj no mas tau ntau kawg, ntses qhuav tau ob phiab no. Ho cov ntses quav iab tau ntau no na. Tshuav ib thoob dub pem no yog thoob ntses nyoos na. Peb yuav muab cov ntses no coj los faib ib leeg ib qho na. Txiv laus Tsav thiab tus dab laug nkawd muab faib, ces muab faib ua plaub phuv na, ib leeg ua ib qho coj mus noj. Peb muab pav tej pob tej pob ces peb yuav muab faib ib leeg ib qho na, laib ntau tshaj plaws na xwb no. Peb ua ntses qhuav thiab, ces laib cov ntses qhuav ces peb ua laib ntau tag kev laib ob phiab nkaus na. Thiab cov no yog quav iab pas mooj na, quav iab ces laib ntau kawg thiab na. Peb muab thauj deb deb los ces kuj muaj ib co thawv thawv ces nws kuj ntsoog thiab. Ib yam peb muab ziab nkig nkig lawm ces nws kuj muaj ib co ntsoog thiab ces peb yuav muab sib faib ib leeg ib qho. Ntxim qab tiag tiag na, phooj ywg sawv daws na. Ntxim qab thiab cov ntses pas mooj qha nkaus na. Muab faib tau plaub pawg loj tshaj plaws li na. Ua plaub phuv ces faib ib leeg ib phuv na. Ib phuv twb puv nkaus lub tsum mab no na, ho cov no ces ib leeg ib pawg. Ntau tshaj plaws na. Tshuav cov quav iab ntses no tseem muab faib ib leeg ib poom ob poom ntawd thiab. Thiab tshuav ib co ntses nyoos nyob tom lub kub dub tom no, tseem muab faib dua na. Faib ib phiab nkaus thiab na cov ntses nyoos no. Ib co pas mooj peb muab las ntsev ces tib co khov kho ntxim qab tiag tiag na, cov ntses pas mooj no. Tib co khov kho, ntxim qab tsis tsawm tsis tshiab tag kev. Lawv ib phiab nkaus thiab no cov ntses nyoos. Ntxim qab tiag tiag li. Muab faib no ib qho coj mus noj xwb na. Muaj siab tiag los peb mam li ua tshiab tshiab. Ntau tiag tiag na, muab faib tag nrho na, cov ntses nyoos ces ib leeg laib li no na, kuj laib ntau kawg. Muab faib tag nrho na, ntses nyoos ces ib leeg laib ib qho no na, kuj laib ntau kawg thiab. Ib qho tom no thiab, nyob qho tso rau hauv lub thoob rau hauv no rau kuv tus dab laug na. Ces wb au qhov no. Muab faib tag nrho na. Muab faib tag nrho ces ib leeg nqa ib qho pais lawm. Ib rau lwm niaj lwm zaus na. Nyob zoo rau nej sawv daws.